Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda, mari ras-ras ka kita erlajar kerna bahan PJJ-nta i bas tanggal 21 seh 27 September tahun 2025, alu tema Tuhan ngangkat penjaga bangsana. Ibuat i bas Esekiel 3 ayat 16 seh 21. Esekiel 3 ayat 16 seh 21, bagenda katana. Tuhan ngangkat Esekiel jadi si erjaga. Kenca lepas si pitu wari e, ngerana Tuhan man bangku nina, "O kam manusia si ermasap-masap, Kubahan kam jadi penjaga i bas bangsa Israel. Kam nehkenca man bana kai persinget si Kubereken man bandu. Adi Kukataken maka sekalak kalak jahat nandangi mate me, tapi la ipersingetindu gelah ia jera i bas dalan nari maka ia terkelin, la banci lang mate me ia i bas dosana, janah Kuidoi kam kerna kematenna. Tapi adi ipersingetndu kalak jahat, janah la ingadikenna erbahan dosa, la banci lang mate me ia i bas dosana, tapi kam terkelin. Adi lit sekalak bujur ibenakenna erbahan jahat, janah Kutamaken i lebe-lebena batu maka ia tertuktuk janah guling, e maka la banci lang mate ia erkiteken dosana. Dage, adi la ipersingetindu ia, la Kuinget kai si mehuli si enggo ilakokenna, janah Kuidoi kam kerna kematenna. Adi ipersingetindu kalak bujur gelah ola erdosa, jenari ibegikenna kam janah la ia erbahan dosa, e maka terus me ia nggeluh, janah kam pe terkelin ka." Terjeng jenda kerna bahan ogen i bas PJJ-nta minggu tanggal 21 seh tanggal 27 September. Jadi bahan PJJ kita ini berbicara tentang pemanggilan Tuhan kepada Yehezkiel. Ya, Yehezkiel termasuk nabi si berbicara di masa pembuangan ke Babel. Jadi, lit telu gelombang pembuangan enda. Gelombang si pertama kari, kaum-kaum bangsawan kerina kalak-kalak penter bagi Daniel si ibuang ke Babel janah ipekerjaken i lingkungan istana Babel, i bas pemerintahan. Oke. E maka gelombang si peduaken enda imam-imam, termasuk kari pemimpin-pemimpin agama bagi Yehezkiel. E maka kari gelombang si peterluken enda masyarakat, kaum awam iangkut ku Babel. Jadi, waktu Yehezkiel idilo Dibata, dipanggil menjadi nabi, ia enggo ibuang ku Babel. Jadi, sebagian enggo i bas tanah pembuangen, tapi sebagian denga, lit denga kang i bas Yerusalem bage. Jadi lenga kerina kalak Yehuda enda si tuhuna ibuang ke Babel. Nah, jadi i bas posisi ntah pe situasi kalak Israel enda si tuhuna enggo jelas kal nubuaten nabi-nabi makana enggo seh penghukumen e man bangsa Yehuda. Tapi celakana, enggo pe ibuang ia sebagian, tetap denga ia keras kepala, janah la nggit bertobat. Jadi, lit denga lalap arapenna, lit denga lalap keangkuhenna, karena ia adalah bangsa yang dipilih Tuhan. Jadi, sombong ia, erkiteken ia bangsa si ipilih Tuhan, e maka bagi tempa-tempa sepele ia kerna firman yang keras menegur dia untuk bertobat dari dosa-dosana. Jadi pemimpin-pemimpin pe tetap denga korup, bage pe tetap denga nyembah berhala kalak Yehuda enda. E maka ipersingeti Tuhan lalap bangsa Yehuda arah nabi-nabi si idilona, termasuk pe Nabi Yehezkiel, ya, Nabi Ezekiel, tupung Ezekiel enggo i Babel. Jadi, e ngatakenca si tuhuna benar-benar angkuh manusia e. Enggo pe si tuhuna ia iukum, tapi lalap denga andalkenna kehebatenna, andalkenna statusna, status kerna ia bangsa pilihen, e maka keras kepala dia. Jadi benar-benar sombong, angkuh. Enda me gambaren manusia si nterem saja. Labo gambaren kalak Yehuda ngenca. Kadang-kadang kan kita selaku manusia enggo pe lit persinget i bas Dibata nari, tetap denga kang kita nggeluh i bas dosa, la kita peka akan dosa yang kita perbuat. E maka nterem nge kalak Kristen susah akapna bertobat. Jangan-jangan kita pun berada di posisi orang Yehuda e. Siakap lalap kita la erdosa, la sieteh kai si man perobahen, misalna. Benar siakap lalap man banta. Bage situasi kalak Yehuda. Akapna kang lalap benar si lakokenna, padahal enggo ipersingeti maka situhuna ban ukumen Dibata maka ia ibuang ku Babel erkiteken dosa penyembahen berhala. Tapi erkiteken memang kerina kalak bage, ya, bangsa-bangsa sekitarna pe nyembah berhala, e maka masyarakat kalak Yehuda pe kerina enggo nembah berhala, jadi la ia peka nandangi dosa si ibahanna e. Ya, jadi celakana ketika banyak orang melakukan dosa, bisa saja kita sebagai umat pilihan Tuhan, kita tidak peka ketika kita melakukan dosa. Bahaya kal. E maka isuruh Tuhan Yehezkiel, janah nina Tuhan, "O kam manusia si ermasap-masap." Jadi, pendilo enda situhuna pe nggambarken maka status sebagai umat pilihan Tuhan itu tidak patut untuk dibanggakan dan disombongkan. Karena manusia enda ermasap-masap. Bahkan seorang nabi pun yang dipanggil Tuhan, ia ermasap-masap. Jadi tidak ada yang bisa kita banggakan selaku manusia si ermasap-masap. Gelah e siinget, kita enda manusia si ermasap-masap. Geluhta sepenuhna i bas Tuhan. Adi mate nina Tuhan, mate. Oke, adi nggeluh nina Tuhan, nggeluh. Janah e kap nde si itekanken Tuhan pe arah teks ogenta me bage. Adina kubahan ia tertuktuk, guling ia mate, mate me ia. Tapi adi la ia bertobat, e maka ndatken ukumen. Bage. Jadi, pendilo Tuhan man Yehezkiel di awal pe enda ndai, kam manusia si masap-masap, jelaskenca maka tidak ada yang bisa kam banggakan sebagai manusia. Tapi ketika kam dipilih oleh Tuhan, icidahkenna keleng atena, harus kita bersyukur ras sisedari maka kita enda kalak si keleng ate Tuhan, janah kita harus nggeluh berpatokan ku bas kehendak Tuhan. Jadi, adina Yehezkiel sue ras temanta, bage pe ras teks Alkitab si ioge kita, "Kam kuangkat sebagai penjaga bangsangku." Jadi penjaga bas bahasa Ibranina jenda sopeh. Jadi sopeh enda ia sekalak biasana si itempatken i bas tempat yang tinggi atau bahkan di sebuah menara, segelahna ia banci memantau, banci melihat situasi bangsa, bage pe banci melihat kerna ancaman-ancaman, serangan-serangan dari luar. Jadi, sope lenga kari masyarakat si bas kota e meteh kai ancaman si reh, sekalak penjaga, ia enggo tehna ancaman e reh. Jadi, ia harus megermet, harus peka. Jadi, e sekalak penjaga. Jadi, penjaga bagem gambarenna, janah si man jagandu e bangsangku. Ya, bangsangku si enggo kubuang sebagian, sebagian denga ka tading i Yehuda bage. Jadi, sekalak sopeh enda, adina penjaga nina Tuhan i jenda, tentu ia labo ibayangken berada di sebuah menara pemantau, tapi penempatan sopeh enda penempatan ilahi. Jadi, posisina e itempatkan oleh Tuhan. Bagi Yehezkiel enda ndai, Tuhan si nempatken Yehezkiel jadi sekalak penjaga man bangsana. Gunana kai? Memantau, memperhatikan kehidupan bangsana. Megermet kerna situasi si lit i sekitar bangsana pe. Oke, maka ikaitken ku bahan PJJ-nta enda sada tahun kerna pertua diaken si enggo terpilih. Maka pertua diaken e sekalak sopeh, sekalak penjaga. Dia itempatken oleh Tuhan. Jadi penempatenna, posisina i, e maka penempatan dari Tuhan sendiri. Jadi labo ia si nempatken bana, tapi Tuhan si nempatken ia sebagai pertua diaken. Tuhan si nempatken kita menjadi orang pilihan Tuhan. E maka, sebagai penjaga profetik, kita ituntut bagi penjaga si memperhatikan bangsana ndai harus ada kepekaan, je, harus lit kepekaan. Megermet kita kerna situasi kegeluhen perpulungen Tuhan. Uga tentang kegeluhenna sehari-hari, apakah ia enggo ndauh i bas Tuhan nari? Adina bagi Yehezkiel enda ndai, jelas ikataken Tuhan maka penjaga e, "Perdiatekenndu kegeluhen umatku. Adi kin enggo ia erdosa, adi kin lit kalak jahat, persingeti ia. Adi persingetindu bertobat ia, maka terkelin ia, kam pe terkelin. Tapi adi persingetindu la begikenna, mate me ia kuban, tapi kam terkelin." Jadi posisi sopeh enda mpersingeti, menjaga umat Tuhan gelahna ula ndabuh ku bas dosa. Adi enggo mulai-mulai lit perpulungen e menarik diri dari jemaat Tuhan, enggo mulai-mulai lit perpulungen e ndabuh atena ku bas dosa, maka je me kepekaan sekalak sopeh, sekalak penjaga si enggo iangkat Tuhan guna mpersingeti perpulungenna, gelahna ula mate ia ibahan Tuhan, mate pertendinna, sehingga ia banci dat ukumen i bas Tuhan nari. Adi la kita pang persingetisa, e maka nina Tuhan man Esekiel, "Kam la kuban terkelin, kuidoi tendina." Jadi, ada pertanggungjawaban yang dituntut Tuhan dari seorang yang telah dipilih jadi sekalak penjaga. Maka labo main-main situhuna dahin pelayanen e adi enggo sialoken. La pe si persingeti kalak si erdosa e, kita pe iukum Tuhan. Apalagi ka adi kita la nggeluh sebagai teladan, ini kan enggo ka mencurnaken gelar Tuhan. E maka la banci si permainken dahin pelayanen si enggo idahiken kita. Tutusi, janah peka melihat situasi perpulungen e. Sieteh kai tanggung jawabta, njagai, mpersingeti, ngkawal, ngarak-ngarak perpulungen e, gelah tetap setia man Tuhan. Adi siabaiken tugasta e, tentu tegas nde Tuhan man Jehezkiel, "Kam si kuukum." E maka enda harus kang siinget adi kita serayan Tuhan. Lit ukumen Dibata man serayan si enggo ipilih la ndahiken dahinna sebagai penjaga. Jadi, sekalak sopeh memperingatkan umat, bukan hanya menyampaikan kabar baik, ya, bukan hanya mengkhotbahkan tentang berkat Tuhan, tapi mengkritisi pe. Lit je suara kenabian, adi la kin pas, katakenlah pas. Tapi banci kita berhikmat i bas menyampaikan kritiken pe, gelah banci ka lebih iterima oleh perpulungen. Tapi ula si nina bobokken perpulungen e si ue-ue kerina, bage adina sekalak sopeh enda. E maka sekalak sopeh enda pe mencerminkan integritas dan kesiapsiagaan. Jadi adina sekalak sopeh enda me ia ndai memantau. Jadi sekalak sopeh enda selalu berjaga setiap saat. Dia tidak tertidur. Erkiteken ia menjaga, mengkawali. Adi sempat sekalak sopeh kandu medem ia misalna di malam hari, tah i siang hari, misalna. Medem ia, medem kalak si nterem, ia pe ikut medem, bage reh serangan musuh, banci mis kernep kerina mate kalak si lit i bas kota e. E maka sopeh, ia siap siaga katawari pe, menjaga. Dia tidak tertidur. Ertina labo sekalak sopeh e 24 jam la medem-medem. Tentu lit ka nge bergantian ia, tapi tupung ia bertugas, la ia banci tunduh. Siap siaga ia. E maka adina sekalak serayan Tuhan si enggo ipilih, tentu dia harus selalu siap siaga katawari paksa pe. Jadi, tidak tertidur secara rohani. Adina sopeh pe tidur secara rohani, uga ka perpulungen e banci bangun secara rohani dan setia kepada Tuhan. Sebab sope e nge si lebe siap siaga, tidak tertidur secara rohani. La tunduh kinitekenna. E maka perpulungen e pe banci jaga kawalina, banci ibimbingna alu mehuli. Sekalak sope enda pe, dia tidak takut menegur dan tidak berkompromi dengan dosa, e ertina kesiapsiagaan ndai. Jadi, la kita kompromi ras dosa. Ertina kegeluhenta pe jadi teladan nandangi perpulungen e. E maka, gambaran pelayan Tuhan masa kini i bas konteks gerejanta, sope menjaga nina temanta enda mencerminkan uga kin kegeluhenta sebagai kalak si ipilih Tuhan, pendeta, pertua diaken, pengurus-pengurus bage pe panitia si enggo iangkat, ia setia menjaga umat dari ajaran sesat, menjaga umat gelah ola ndabuh ku bas dosa ras kejatuhen imanna. Janah adi sidahiken dahin Tuhan e, sijaga kawali rarasen Tuhan e, maka nina Tuhan, "Kam terkelin kuban. Si penting lakokenndu dahinndu. Seumpama la pe kam begiken kalak, itolak kalak pe kam, kam tetap kuban terkelin." Enda si itegasken Tuhan man Yeheskiel. Jadi yang paling penting, dahin e sidahiken, persoalan ibegiken ntah itolak, e persoalan arah pudi, si penting adi enggo sidahiken dahinta, sipersingeti, sijaga kawali rarasen e, maka kita terkelin ibahan Tuhan. Jadi, selaku serayan Tuhan, sopeh kita kerina, penjaga kita kerina. Bage pe kerina perpulungen kalak si enggo ipilih Tuhan, kalak Kristen mengimani bahwa kita adalah orang pilihan Tuhan, sebagai sopeh ka kita kerina i bas jabunta masing-masing. I bas keluarganta, kita sebagai penjaga yang kita harus saling menjaga satu dengan yang lainna, gelahna la ndabuh ku bas dosa. Kita sapih-sapih kita pe saling menjaga. Adi lit temanta la pas, je pe berperan kita guna mpersingetisa. Adi lit temanta kote, je pe berperan kita untuk menguatkan dia, gelah la ndabuh ku bas dosa. Jadi, jadi sopeh kita kerina, jadi penjaga kita kerina, guna saling menjaga, saling mendukung, saling mendoakan, gelah tetap setia man Tuhan. Bujur, Tuhan si masu-masu katana.